Mog bagi niki ze musolmanore nirjaton goijjé, e musolmanor decór mazé aiyóre de asé ehón tará de asé amottú faní kéla falon gorí fare hoiyé de yián de asé sóñra hon no. Ar Bangladecor BGB ókkole dahá zar tará fátiyore honó kessú no gorér, aró tará security diye mane. Onorare ekkán request gorá zar de ar zibin niki Bangladeci bái bon ar de asé aró Rohingya bái bon ókkol asó, tará de asé video re hámaká share goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora beggún keén asó? Acá gorí onora beggún bála asó. Alhamdulillah, añí bála así. Toi onora hoit faron, Mogottún uggwá faní kéla táke. Mogor dórmot, zibá niki faní kéla buli hoó añára. Toi íbade solodde 14 tarikká onora hoi faijjón. Toi Bangladecor mazé endilla Mog ókkol asé, Bormar mazé yó Mog bagi ókkol asé. Toi ehón de asé, zibá niki faní kéla asé, faní kéla íbade asé falon gorédde onora beggúne hoi faron, Bandorbanor mazé, zin niki Bormar Mog bagi ókkol asé, Rohingyare mariyóre Bangladecor mazé duñraiyé de. Yar zen Rohingyare beca beci nirjaton ókkol goijjé de endilla Mog bagi ókkole. Te onora hoit faron endilla añárattúno, ítarattú zen faní kéla asé, endilla añárattúno Id asé, Id giyói. Te añárar de asé Idor mazé onora ekkán báfi soón, onora zin niki Kosbar elakar mazé refugee ókkol asó, añí de asé refugee, añárar de asé ki goittó no de. Idor mazé añárare ekká ekká zaibolla ezazot no de, añárare ekká ekká ki goríbolla, mane Kosbar zaibolla foijjonto añárare giya no de. Sekottú zaito no de, beraibólla bóliyore. Id zibá asé íba falon goríbolla. Te ehón dekí de zibá niki faní kéla asé, ódore same to same añárattú zen Id asé, ítarattú uggwá faní kéla asé Mogottú. Te íba de asé ehón Mog bagi ókkole Bormattún góliyore, ítara nize bazar Mog bagir hás finiyore de asé ehón Bangladecor border tákiyore ar Mog bagir border tákiyore ítara faní kéla íbare de asé, ítara ki gorér? Celebration gorér. Toi yián de asé, dekíyore de asé, yián honó ekkán sóñra ham no, yián de asé beci bodda ham. Ehón zilla niki Mog bagi ókkole Arkanor mazé ki attack goré Arkanore, Arkanor mazé mane attack gorát asé ítara, attack gorér zilla Arkan zobin yián loibolla buli. Ehón de asé Mog bagi zodi Bangladecor mazé zilla zodi zaga dito óile, endilla Bangladecor mazé muúntu hótara óibo de yián de asé dahá zar. Te onorare ekkán request gorá zar de ar zibin niki Bangladeci bái bon ar de asé aró Rohingya bái bon ókkol asó, tará de asé video re hámaká share goríba. Ar onorare añár torfóttu ekkán request gorá zar de, Mog bagi ókkole zodi zaga dito óile, ítara de asé hámaká onorare ek din na ek din attack gorí aibó. Iín de asé giya hás no, sóñra hás no, ítara ziyán niki gorér Bangladecor mazé ehón góliyore faní kélar falon gorér. Toi yián de asé beci sóñra ham no, karon yián de asé beci bodda ham. Mog bagi niki ze musolmanore nirjaton goijjé, e musolmanor decór mazé aiyóre de asé ehón tará de asé amottú faní kéla falon gorí fare hoiyé de yián de asé sóñra ham no. Ar Bangladecor BGB ókkole dahá zar tará fátiyore honó kessú no gorér, aró tará security diye mane. Ítara nizor hás gat diyore endilla democracy fai mane decór mazé aiyóre giya gorón de asé yián beci sombhob no. Yián de asé Bangladecor sorkare request goré de tarare Bangladecor mazé no gólibólla, tarare ekkán zodi honó ekkán line goré de óile tarare Bangladecor mazé zaga no dibolla. Yián de asé bála óibo, tarare zodi zaga dito óile nizor uore hótara óibo de yián dahá zar. Acá gorí onora video buzí faijjón, ar video faile onora share mariban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.